ọ ye na, mwẹ vbene ọ ye hẹ. Wẹ gha wẹ ẹmwẹ ọmwa nẹ, a wẹ gha rre o, ọ do gha wẹ ẹmwẹ ọmwa vbe. Agbọn ne ima ye na, mwẹ vbene ọ ye hẹ. Wẹ gha wẹ ẹmwẹ ọmwa nẹ, a wẹ gha rre o, ọ do gha wẹ ẹmwẹ ọmwa vbe. Just sleep. Why can't I? Ọse ne a gba khian ne odẹ ẹre, ọse ne a gba khian ne odẹ ẹre, ya khian ọmwa nẹ. Stop! Come with me! What is it? Agba wa o. Bala wo ẹ o. Ma wa lo here. You want to here? Okay, sir. Wait, chill. Boss, iwinna mwẹ nọ, iwinna mwẹ nọ. Wẹ worry, wẹ wa rrie owa, si iran nẹ. Vbene a gba egbe for you. Vbene a si egbe nuẹn. Rẹfẹ mẹ kupa. Eriẹn, iya mu ikuku. Brother, ya wẹ, a wẹ, wẹ, wẹ. Lao, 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 ya ya nene ti a de koko ru mẹ, lao, brother, gu mwẹ ne ye emwa na. Lao, sha, wa mwẹ mwẹ, pa lao. Gi mẹ vbe na dia lao, lao. Wa mu emwa na kẹdẹ ra dee. I ma ọkpa vbe emwi ne ọ sunu na, brother, I ma ọkpa vbe emwi ne ọ sunu na, a ya sin, a do ya sin mẹ na. Wa go wa sẹ vbe ni ẹko arriọwa. Bala ọghe, vbene mẹ ye, I rhie okhuo ne mwẹ, ọghan ne iran rhie igho la wo, tọn ovbi ọghan ni. Mẹ mwẹ. Abbas! Mẹ mwẹ ji mwẹ o la wo. Abbas! Wa tie mẹ yi. Mẹ wo wo vbe igue. Ewẹ na, ọwẹ na do gha mi mẹ uwẹ wẹ ni mẹ. Ija. Abbas! Ẹ ti mẹ a tie uwẹ wẹ city wife. City wife. Wa ya wẹ. Wa fa sọ. Wa ma nu wa ji na. Wẹ, especially wẹ, wẹ, wẹ. Gẹgẹ ta. Gẹgẹ to mu. Wẹ ti kọdọ. U ka gba sa fún mi, wa do fún mi ku kira na. Wa ma na gun wa. I wa hẹ, I hẹ, I bu nọ ga mẹ wa ta. Ye, wẹ ya ka wa ya sọn wẹ nẹ. Ya, ya. U ma wa wa ya ya sọn. Ọ do ya ya sisi nẹ. Na wo wo. Brother, brother, ma ba na ye na, ma ba na ye na. E gate mẹ ye yan wa ru wa vbọ yan wa rẹn vbọ. E gate mẹ ye. E gate nu wẹ wẹ ye ni, ẹ ya mu, ẹ ya mu. Ọ ma na gun wẹ ni. Ye, ọ ma ji ẹ. Ọ ma fọn mẹ kuku a ya nẹ. U ma le ra nọ pọji wẹ nẹ. Ukpẹ o. Oghẹ na bọ vbe na ta ẹmwata, a rhie ẹghẹ ne imẹ wẹ, te emwi na na ta, brother, ya gbuẹ fo. Ẹ, I wa mu enu mwẹ si otọ. Ẹ ti kọtọ, ọmọ wa gbẹ ma. Wo, wo. Oye, oye na tu. Ma gba ma. Ẹ o, jọ ka ma. Ọ, I wa ta nẹ. Wẹ nunu ẹ wa, wẹ nunu ẹ ba, ya, ya, ya ka sùn. Brother, mwẹ da mwẹ, mwẹ da mwẹ. Paul. Ẹn. Do khian ma. Ee, vbene ọ ghi vbe khin? Ao, ọ wa khuiẹ ọvbokhan ni ju owa, irẹn wa rre owa iran kẹkẹ ọvbokhan ni. Ọ ma kue ne iye ọmọ ghi la owa. Ẹmwata, vbe ọ sunu nọ, ima wa ya khuẹ ẹdin ne owa iran, nọ na wa gu aro baba ma ghi je la wa. Rhunmwuda u ma kue ne ọ rhie ẹre, ọ na i wa khuẹ yọ, wa ma ghi ye ghi la owa. Ọ ma, imẹ te wa rrie ore na, I gha rre, I gha rre, ne u do mu mwẹ a khian, I gha miẹn ọẹn. Wa dia ghẹ mwẹ, I wa de baba na, imẹ te rrie ore na. I de ne I wa do vba ruẹ nian, ne ima wa khian giẹgiẹ, ne ima wa khian baba na. I gha gu ẹre guan. Iye mwẹ, ọ ma kpa khian zẹ kpẹ, I de baba na dia ghẹ mwẹ. Iye mwẹ, efe, I gha gu ẹre guan, ọmọ ne ọ sẹ ovbi ẹre, ọ ma ghi ye ọmọ la owa. Where all those ones dey? Ya fe mẹ. Wa kọ. E pardon mo, e gate na, a kie ẹre. I ka khama wẹ, e gate na, a kie ẹre. Wa yan wa. This is Aso Rock. Owa na wẹ nọ. Kọ, la, kọ. La wa gu mwẹ ẹlẹfe ne ẹmwẹ ọnrẹn fe. If it's not available. Ẹfe na. Am I wake up, not die? Guys, tell us, mother dey gate. Ẹse gha gbe uẹ, wa sigiọn, wa. A do a disturb ọmwa na, a ki gate na anyhow. Erriọ ẹ kẹdẹ ra dee. Erriọ ẹ. Madam, ẹ ma ha mi na tama, ẹ ba nọ tama, ẹ wẹ godmother kẹ. Ọ wẹ emọ ni emiọn rhọkpa, wa khian na, this is Aso Rock gate. Yeah, come on. Ẹsẹ wa igue. Ẹsẹ wa igue. Dọkumẹri wa, una kpẹsẹ rọbọ. Ọma. Ọma. Uwarie. Ni ma ye na vbe vbe nọ ye. Wẹ gha wẹ vbe ọmwa nẹ, a kuẹ gha rre o, ọ do gha wẹ vbe ọmwa vbe. Agbọn ni ma ye na vbe vbe nọ ye. Wẹ gha wẹ vbe ọmwa nẹ, a kuẹ gha rre o, ọ do gha wẹ vbe ọmwa vbe. Rhunmwuda wẹ, ẹ i yan ma rre ba ẹre. Na wo wo kie, u gha kie, u gha dọ miẹn. Ya miẹn ọẹn, vbene wẹ ye na, you are not okay. Atọmọ. Atọmọ, I dey okay. You are okay. You dey okay. No, you're not fine. You need medical attention. Goli, you need to be taken care of, like, what heck in my hospital, at least, either or a family, yeah, to move out hospital for medical checkup. Yes, you're not fine. You need to take care of yourself. Okay. Okay. Okay, okay. Okay, you promise me. Ẹmwẹ ya nọ, yes. Promise me. Ọ ma kpa ẹsẹ te ba, Israel, yeah. Promise me, promise me. That's what we know. Yes. I gha ru mwẹ, I gha biẹ mwẹ, I gha miẹn vbene I gha ru. Like, I just want you to open the door. No, u ma miẹn vbene imẹ ye na nẹ, ke ẹdẹ ra dee, mẹ rhie evbare, I ma khuẹ. I'm so weak. I need medical attention. Uwu khian ọnrẹn mwẹ, emwi ne I sunu ba mwẹ vbe agbọn nẹ, vbene uwu khian ọnrẹn mwẹ. Okay, okay. I need to be taken care of. Mommy, we are here. Wẹ ma rẹn ọmwa guan da. Wẹ ma rẹn voice na guan da. Voice, I will calm down, me na guan, voice na guan da. Voice ni. Voice ni godmother. Godmother, yes. Godmother. Oh, mama. Wẹ gha wẹ eya ni wọ ọgbọ rre emwa na, wẹ wa kie ẹkhu nian, wẹ wa kie ẹkhu baba nian, wẹ rhie agbọn ya ghi sotọ. Me in particular, I want you to be okay. You're not okay. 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 But to do a marriage, okay. Okay. Okay, no problem. Gbagbe mwẹ, gbagbe. Gbagbe mwẹ, ya kie. Ya kie. Okay. Gbagbe mwẹ. Gbagbe. Gbagbe, gbagbe mwẹ. Kọ, gbagbe mwẹ. Ya kie. Sorry. A o, wa ya gu wa guan hẹ. Inu gba ngata wa gbe ya gate na. Wa di so be boss man na. Ah! Wẹ. Ọ, efe wẹ ya tie ẹre. Ya tie ẹre, wa no kẹ. Wẹ rre. Ya tie efe gu mwẹ now. Epa. Ya tie, iya. Mẹ. Wẹ do. Na we go si ka yi ma o. Epa, italẹ mwẹ na bun gbe nẹ. Uwa do wa disturb ma vbe gate na na. We have an instruction ni ma kie gate na. Ẹ, wẹ tama, uwẹ ke instruction, ototọ mwẹ wa ye. Ku wa, ke nene fe, no, no, no instruction wa, ototọ mwẹ wa ye. Ya tie efe gu mwẹ vbe wẹ. What's your idea? Wa ni gbe wa. Ise, ije je ọghe ne gbe wa wa zẹ una. Mi ma gie na tie efe gu mwẹ. Ije je ọghe ne gbe wa wa zẹ una. Efe, I ma wẹ dẹ pa. Egha wa wu. Lare, iwẹ ne u ya tie ẹgun mwẹ. Ẹ wa wu yi. Wa ya fian yi. Egha wa wu yi. Wa miẹn. Ma miẹn na ya wa do na. Mẹ rẹn ne uwa. So rock gate. So, mẹ ma ya yi ya mẹ ghe ne ya ku wa do ẹki mọ fẹn wa do. Mẹ mẹ ghe ne mẹ ya ku wa do ẹki ofẹn wa do na. Ẹki mọ fẹn wa do na, mẹ mẹ ghe ne mẹ ya ku wa do. Wa họn. Gọe, na ya khẹ vbe ẹgbo, ọ rẹn vbene ọ khian khẹ emwa gọe. Mẹ ọ rẹn vbene iran to fẹn mwẹ, ne khian na gie. Dẹ emwi ne u khian ru? Dẹ emwi ne u khian ru? Ah, u vbe dia, u na mu rre. U vbe dia. U ma, eni na, ọ wọ unu do. Ọ na gbata fẹn yọ mọ obọ. Ah, ọ na vbe mu owẹ rre, ne uwa do ruin life ima. Ah. Ni mẹ abẹ mwẹ ni mẹ ta. Abẹ mwẹ ne u tama mwẹ. Uwẹ ghi Idahosa khian. Wẹ si egbe. Wẹ si egbe. Uwẹ nu na kun ẹbọ. Ai, ai, wai. Ukpata ya mọ bọ. Uwẹ. Uwẹ ya kede ghi mọtọ. Wa ya wọn mọ fi ẹtẹtẹ. Ah, uwẹ nu ye da, ẹdẹgbe, ẹdẹgbe da fẹ ya fi ẹtẹtẹ. Ẹ vbe nu tu ẹ, ẹ nu khian tọ nana. Si egbe gha miẹn otọ, si egbe. Egbe nu si egbe. Ọ ma rhie ẹmwẹ ihu. Ọ ma na rhie ẹmwẹ ihu. Ubi ni a gu ẹguẹ mi. Ọ ma rhie ẹmwẹ ihu. Igho guọbi. Igho ibi mu ẹ wa na. Ọ ya wa. Ibi mo bi. Mẹ godmother. Wẹ godmother. Stay in your chair. Stay in your chair. Stay in your chair. Or else, ya khian wa wa. Wa yo fi. Ẹ fi mi wa wẹ. Wẹ, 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 wẹ. Iya ti wẹ vbe okhuo ne u kpọdọ ẹre wa. Wẹ, wẹ ma miẹn. Idẹnu ẹ. Idẹnu ẹ. Mẹ idẹnu wẹ. By the time I'm done with you, when I'm done with you, you will regret ever knowing us. Ẹsẹ ọdafẹn mwẹ unu. Ẹsẹ ọdafẹn mwẹ unu. Dọkun mẹ rhie wa he. Ọhun na gbe tiriti. Ikhitaosa. Ikhitaosa. You are threatening me. You threatening me. You threaten me. You are in for it. Wa try me. You are in for it. You threaten me after killing my husband. You want to take over my home. You want to take over my home. Idẹnu ẹ. Godmother. Wẹ, bleachy, bleachy. Egbe a mẹ, ọni mẹ, lanu wẹ mi mẹ na. Wẹ. Ẹguọ ni mu kẹ ivbi rre, ma bẹghe agbọn wẹ. Gbọdọ fọrọ meke na, meke na. Ii. Igho nọ, nọ, nọ mẹ. Wa do amu, wa do amu. Obẹghe. Darọ ma. Ii. Gbọdọ kọ mi ana ti, kọ mi ana gia sẹ. Yo wa gbọ wẹ, ẹ nọ da fọ bọ wa na. Bẹghe agbọn ẹ, bẹghe agbọn. Wẹ mu kẹ wa da fọ gu nẹnu pa. Nọ, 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 nọ do awe mi mama. Ẹ o. Na gba bẹlu a. Ẹ gbọdọ la da fọ. Tẹ, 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 bo kian. Bẹ́ẹ̀ ni kò mú. Jọ̀bọ́ ìfà. Wọ́n kọ́ ló wá àwọn ará tó wá jẹ́. Àtàwọn àwọn fẹ́. Àtàwọn ẹ̀họ́. Yé mẹ́gbọ́n ni mẹ́ta mú kó aká kí ọmọ wọn fi. Ayé ìjọba mọ̀ sọ̀rọ̀ ẹ̀. Bẹ́ẹ̀ ni wà wọ́n pa ìjọba mọ̀ sọ̀rọ̀ ẹ̀ ní. Wàá mi mú pàpà. Ogie pastor, e pastor lọ. Ogie politician, e politician vbe nọ o. Ogie nọ gie emwi vbe ẹki, emwi ọ vbe khian o. Ogie driver, e driver vbe nọ o. Ma miẹn agbọn TV o. Ẹfe la wowo mwẹ, rinmwian ye, do khuan nian mẹ mwẹ. Emwikemwi ne ọ sọnnọ wẹ ladian, vbe uwa ne u do tama mwẹ mwẹ, lahọ. Lahọ mwẹ. Ẹfe ne ọ mọ, larre mwẹ ne u do gu mwẹ guan lahọ. Ẹmwẹ mwẹ ne gia ta mwẹ larre. Emwikemwi ne ọ sọnnọ wẹ, ọ i mẹ nọ, ọ i ra nọ, do tama mwẹ mwẹ lahọ. Ẹfe. Ẹfe ne ọ mwẹ. Ẹfe ne ọ mọ. Larre mwẹ, larre. Larre mwẹ, lahọ. Iye khuẹrhẹ, emwikemwi ne ọ sọnnọ wẹ, iye khuẹrhẹ, lahọ. Larre mwẹ. Larre. Larre mwẹ. Okay. Lahọ. Ẹfe. Ẹfe ne ọ mọ. Iru ọmwa na. Wẹ do miẹn mwẹ. Agbọn ni ima ye na, enọ wẹ vbe ọmwa sẹ. Okay. Kare vbe. Larre, wẹ do miẹn mwẹ na. Lahọ. Larre. Larre. Lahọ. Papa, open up. Open the gate. Bros, ma open gate. Bros, we need to gate. Iye so ẹvbo wẹ, rhunmwuda emwi ne erha mwẹ, uwẹ ye kuẹ dandandan. Ne I rhie ovbi ẹre, ne I rhie ẹsọhẹ ẹre. Ọni ọ wa ye uwẹ rre emwa ke do a dee. Iwẹ vbe so ẹgbe. Uwẹ wa do a dee ta ke so, ọ na khuẹ, uwẹ ne ọ ma rhọkpa ghe ki ro. Wẹ, wa ma mu uwa, wẹ na khuẹ ovbi mẹ ye owa. Wa na khuẹ ovbi mẹ. Ọni ọ wa ye uwẹ rre emwa ke do a dee. Uwẹ wa do a dee ta ke so, ọ na khuẹ. Shut up! Shut up! Ọma. zie. Do mẹ ba kunu ẹni. Ọ kue yo wa. Mọ, ọ gha rhie. Enu rhie yọ eva. Na ya miẹn wa ma. Sir, where is my daughter now? Go down. Give me, go down. Go down. Wẹ na gbọdọ yi mọ. Wẹ na okpia, wa do mu iro yi nọ owẹ. A killer, a murderer. By the time I come with you, you be sorry for yourself. Give me, let me hear you. No say we dey for our guy. No, no be serious matter. Stand up! No be serious matter. Agbọn ni ima ye na, enọ wẹ vbe ọmwa sẹ, wa wọ ọmwa emwi ghan o, ẹfe ne ọ mọ o.